No. Bakit kita ko matibag hindi di video? Ala, anak makasawa. Kuray. Nakiptutak, nakita ko matantibag. Ala, nakiptutak. Guray! Makapadadaan ti beauty na itang. Katkatawa. Anyway, pagkita ko matangkan, nakita ko si bagay ka lang. Kaslak gayam nga bakulaw. May sa minuto nagkatawa ka lang. Tumadaal ti beauty. Anyway, hoy, day baga. Nagkarami, amon nasdawa. Kunada kanya, kajay, nagrami dakti video, di ba? Di ko agdal magmamanihuat, tapos adaday sayote, di ba? Di sayote kan manok, kat ala, kinitak jay na may nga page, kat nakiptutak. Adagayam ti kwa na. Amo yun naman ti views na. 17,000, 18,000, 20,000 de views na. Tapos adamat na nag-share. Ngam di ay hangin na ikabil at YouTube channel kung anyway, doesn't matter nya. Di importante, ada tayo video, kat ada tayo maparagsak tayo nga tatao, nga siguro, tata, naliday, tata, kat mabuya na tayo video, kat makakatawa. Kasi dyan mo ti aim tayo, di ba? Tapno ada tayo maparagsak tayo, tamo iti rigat, iti abroad, mapa London, America, Hong Kong, Europe, amin, Italiyo. Among dagita por problemayo. Italiyo dagita. Italianyo. Tapno malipatan nyo dagita por problema. At ito'y tayo nga agerbirok, ti kwarta, hanap buhay nga kunang ti Tagalog. So, anyway, masapol nga naragsak tayo amin. Very, very important nga inaldaw kat naragsak tayo. Taamo yun no apay. No naliday ka nga kanayon, magapo ka ti trabaho, naliday ka, panunutam di pamilyam, naliday ka. No very, very sad kayo, amuyo ka no, iti cancer cells, kat mabalin nga maapiktaran. Agpay suday ta. No naliday ka, dagi cancer cells, agliday damot, ditan nga agrugi, mabalin kang agkasakit. Hanak nga doktora, ngam iso ti imbagada. Hanggang baga dyan mambunong kwalaitan sa through research dayta nga naamuak. Ngam anyway, nga dyan ibagakon, ala. Nagbuya ka ti video, tapno adamat ganas ko ang agar-arami dahi ti video nga dahi ito, kinas na dahi ti agar-arami dekon, nako. Kuna jay kabsat ko unfriend na kon kunana niya mo ni manang niya ter aramiden na kunana. So nga no nagbuya kayo ti YouTube niya ikwayo mat i-like you the video no nakayatan you mo no nakakatawa kayo syempre i-like you ket no kahit yung mat nga maayatan ti daduma i-share you kasi jay di ba di ko na dangarod nga sharing is caring. Diba? Kasjay. Ngam nomat na buisit kayo, buongan yon ta phone yo, no dito iPad yo, itinag yo, no kayo naragsak. Buisit ka. Amin tayo nga ron, hanggang Singod nga datoy tayo, buy-buyat tayo, grabe tayo TV, dato naragsak tayo amin, di ba? Kasjay. Ngam anyway, dahil lang ti ibagaktad ta. Nalisturbo ako mo tan katawa. Maalakak iti bagay kaslak na nga kunada apay bakulaw. Kaslak nga bakulaw ngam anyway. Napintasak mat ang bakulaw, di ba? Ngam anyway, basta diay o ag-share kayo, ag-subscribe kayo. Nya? Ag-subscribe kayo. Diyan YouTube ti kunana Apo Lakay
Oy, iso di ti YouTube channel tayo, iso di nilakay ko. Nakagugwapo nilakay ko, kunayo siguro, may isa na nga hunk. Kunayo So, apo lakay tug-oy, kasay, di YouTube channel niya. Tapos, anyong liplipatan ko na, ag-share kayo day video man kita nyo dyan YouTube dyan YouTube kita nyo dyan apulakay tug-oy tapos ag-like kayo mat nya kayo mat buy-buyaan nyo lang kayo ag-like syempre tapno maamuak nga ay ayatan dak nga I'm nga may sak nga valuable kada kayo syempre i-like you mat nya kayo mat dito like lang agtalmod lang tila kanyo nga pay maaramid uno like tapos share kasjay like and then share and then subscribe kasjay di ba nakalaklak ka ano nga minutos lang nitang aramidin nyo matumpak sika kasjay lang mat ti aramidin nyo sige kasjay madamdama anyong aramidin sige dumaan nakasingsing putak of course ako kaya nga tumumpang so anyway manan ay, kunada pa'y gayam kanya. Amuyo, kunada. Tinagan ko kano, haan nga pidang. Amuyo no niya, timbagada, sayote. So siguro nga, baro nga title ko, Miss Sayote. Diba? Ang sayote ng benggit ng Baguio, ng Cordillera. Diba? Anyway, agarami dakto man ti video, day bagbagat. Kanyang kay agsingsingpet, santo importante nga agkararag tayo inaldaw kasjay. When, ala sige nga rod, ket smile. Diba? Laughter is the best medicine nga kunada. Okay, babush!